Bangladecót zaiyóre dórmo hoddúa bodoli féler. Ar zodi 5 bosór, 4 bosór tákar fore koum noiyari fúzitti óde to ki ói zaibo? Beci beci mois hóraf ói zaibo, dahá za. Itará hóraf rasta asé, mane ki gorí toiyar goijjé. Abar sodor há háiyare, abar sodor dana beci beci, maiyafuain morotfuainor de asé, dui manor mazé beça beri thaimor mazé hoijja soler. Dana háiyare wa, aiyé né ekku. Beça beri, beriye no so, bana maramari, beça beci, sarasari ói zar goi asé. Mane, rifuzi zai, beci maiyafuain morotfuain hóraf ói giyói, sarasari ói giyói, ar biya goror. Horiyan, mela fuainore tuáñra borbad di félo, inor zimma tuáñrar uore Allah lanot no goribo. Allare sino na? Hoçé terbar tole tuáñra asó diya. Añára hoçé así aijjó, añára fura. Aijjó za asé añárar ekkán decór mokol goríbolla añára honó dece ekkán insáf goríyaré no fari, añára insáf no der. Añára hoçé así aijjó bekkún gairot goríyaré. Arkanor zobinor mazé guliyar lorai goron, yián foroz no né ki tuáñrattú? Ó kemala báiyainore hoidde, bóinainore hoidde, tuáñra yián lorai tin din dóna, lorai toriga cíkona. E arus olain zin asé hín bekkún ki kemor fuain ókkol. Hítarattú tuáñralla no moribó, tuáñrare maribó de ítara. Feruwainna duniya uddá asé hín sabun nai, koumore maijjé de. Iín hodún arus wala hodún asé, eçé hodún doñr doñr hodún foi giya, matá matá arus asé, arus sabut goródde. Aiyó na zuab do, arus walar faida gán aró dahó sai. Koumore Bangladecót maribólla tuilló de niki? Arus wala ókkol doñr lidar kualar diya, hodún moi eçé asé buzonor. Aiyó zuab do, arus walar hálot zuab do sai. Arus walaye ki gorédde? Koumore maribólla tiañ doódde né tuáñra? Arus sabut gorór, kolonki sabut gorór, kutta ókkolore. Há? Hodin goríba diya? Allaye toré hálak goríbo. Añára Ruáinggaye fosúri gorí de tolla, Bangladecór maincóttu añáráre ki óiye de? Bon nozor óiye de. Fosúri gorí de tolla. Nahákkot maincóre maincé no mare. Nahákkot maincóre maincé maitto, ezzonó tibi no faitto manúic. Bangalaye, tar Bormare maitto, Bormaye Bangalare maitto. Óine? Bout bosór óiye Bangladecór uore zare añára Ruáingga koum ókkol, óine, asra loiyaré, gór bari loiyaré táikki de. Beci hissá Bormar maincé gari saladde héçe. Héngori mari félaitto, maitto. Bormaiya añárar koum Bangladecór uore tái no faitto to. Añárar koume gorédde hídun zulum, tará no gorétto. Añárar koume ze zulum gorá cúru goijjé, gura gura fuain húdda mari félar. Kiyólla maredde iín? Ki goittó saádde? Feruwainna dol ókkole. Zetará za tará tiañ foicá dor feruwainna ókkol. Allar dórattú tuáñra basi faribá. Ziín niki arusu sabut goródde zalem ókkol asó. Kiyólla tuáñra iín tiañ di der, kiyólla manúic iín mari féla bodde kemon mazé. Larái soler hoór. Bangladecór uore Ruáinggar larái. Maramari, doore gún no zar manúic, sinda tori giyói goi. Zalem ókkolore tiañ di di, tiañ di di, tiañ di di, tuáñra arusu bainno de zalem ókkol, háiyoman ókkol, guru sóol ókkole. Tuáñra buzí no faror. Allaye tuáñrare dur de asé buzíbolla arusur zedar ókkol. Tuáñrare de asé dur mane ki, buzíbolla Allaye tuáñrare no de de né. Zeén fún gorór. Fura koume Allar laánot mage tuáñrattú. Fura koume Allar laánot tuáñrare mage de, tuáñra buzí no faror. Ar goríyaré baade tuáñra edún bazi gorí kamiyab bonodde asé né? Honó ekkán kuna Bormar zobinor mazé loiyóde asé né? Honó ekkán duniyaré Ruáingga koumoré bála daháiyóde asé né? Arusur din bola kuólora tiañ di diyaré dine jahannamor toriga rasta bator, tuáñra Allattú basi faribá. Tuáñrar dolor uore Allar laánot maincé magedde noó. Tuáñra ham goittí laf goríbolla uçé de goru hín, koumor laf goríbolla uçíbo de. Mog bazi kúli goi ettefak kalla óigil goi, Mog kalla ettefak óigil goi bana ki añáráre maredde. Hó Ruáingga. Edún manúic honó koumoré terbar tole nite faijjé né? Córom no lage né? Edún manúic, Ruáingar hédun manúic honó duniyaiye héndilla ar uggúa gurúforé terbar tole nite faijjé né? Ruáingare nite faijjé dé kiyólla? Ruáinga bolot ókkol zedún niki dece duniyai bolot ókkol asé, elómdar kuala kuala, iín bolot. Ítara suke no deké, ki ar zonor zagar mazé muiyó suke no dekómot. Ar zonor zagar mazé ki nái? Rain nái, rasta nái, rasta mori giyói. Tuáñttú ziyán mone hoó gorí no farór, ar zonor zagar mazé keéngorí za, aññí de asé mani zaiyum. Añáttu mone hoó ekkán dhoóñr de asé mani ki ham goittó mone hoór, añáttu rasta nái, añáre rasta no der. Tóile ere dece duniyai zodi aái ere rasta tuaile rasta no dibó. Kiyólla añáre batai no dibó, añáre dahái no dibó. Imami to dá gorí no fare, bar kuli aiyé, tuáñre imami to dibo né? Kulire imam dibo né? Iín elómdar ókkole no buzó, honnán no foró tuáñra. Kulire imam dibo né girose? Girose foribó de nomás, imam dibo, imam hoó diba ki? Giros, añára ailla. Aillare ki hodor goribo de, dua bad dibo de eri. Cúndor gori dua bad dibo. Ailla. Añáre rasta batai dibo né? Zedún manúic elómdar boinno bar kule laf ki óddiya? Hábai farodde, beri banja, alhamdulillah, hábai farodde, re dua cúndor gori hábai farod, bak hábai farodde. Ze sor hók faiyó né, ze dibo né tuáñrare. Tuáñr ekkán zamma gáti zai fariba né tuñí? Tuñí uggúa MP dol ói fariba né? Dol óite dibo né? Egairot. Elómdar ki olodde? Begairot ól. Elóm foijjé dé. Uggúa manúic elómdar foron ki nizor koumoré cánti di fara foribó, faida di fara foribó, laf fa foribó. Yá tuáñra, tuáñra soli no faror elómdar ókkole. Begairot elómdar ókkol, bar kule. Hámica magoiya elómdar ókkol, ainar muúntu aiyér elómdar ókkol ódde, tuáñrar koumoré fíçedde, córom no lage? Fura koumoré ettefak goríyaré ham goró, zobin hára hári zar gorí iín no dehór, bolot ókkol hó, elómdar bolot ókkol hó, kuala de huduna, bekkún no. Rasta kiyólla hárai felaiyó? Ze koumottú dec no táke, hé koumor imamdari uddá zagói, hítarar de asé dórmo uddá zagói de. Kiyá añí rukaiya nái de tolla. Zattú ze manúic soler de duniya Malaysiar mazé, kissú manúic bormasi gorí zol hárer, kissú manúic de asé, hóraf hámor mazé zol hárer, kissú manúic de asé nahákkot, husuri di zol der. Bekkún zolot niya, Malaysiar mazé hozon asé manúic, bekkún zolot. Hotó no maner, no fúner, bekkún de aiyér. Kiyólla aiyér de, ki goródde, mela hoódde. Nizor góror tiyagin baadi, suna sangi beci, biçagin beci, dalare tiyagin di, eçe aiyére de asé zol hárer. Ettór de asé mane ki bekuf ham Ruáingga koumottú asé de. Rasta yián dekí duwa, Malaysia zaiyum boi, Malaysia zaiyum boi, ki goródde Malaysia mazé aiyére? Ki asé? Ki asé? Nizor bukor biruda no táker, zargói, zargói. Sosomotté beci kini dec sáror. Aiyére mane ki goré, dec sára boni zargói, bagi boni zargói, asami boni zargói. Ión ká doror. Ión ká ki ói fare né? Sára maincór ham, naikká maincór ham, ide añáre naikká ókkole ión ká dore de naikká. Kessú nai, ión ká, híba yián, híyattú aró naikká nai ar. Ión ká dore híyattú aró endilla naikká, Allah taala duniyar manúic uddá bana. Ói fare né? Ze maincé ión ká dórer, hítarar dóilla naikká niros duniyar mazé Allah taala no uddá bana de. Ión ká dóijje de hítarar dóilla naik. Murot mazé báfi za ze báfi. Onnán. Ítarar wojá ki? Yián gán báfi bili. Báfi fura Rohingya hóbor iín saá beggúnore fúnai dis. Ki? Ítara mabela uçát asé, tulát asé, sang no goré, sol no goré, mani ki? Ére mazé murot ki asé de? Murot mazé ki asé de? Jiníccán buzá zaicce na. Ene óile dóro, Amerika loi Israel honó hóraf né? No. Hóraf fura musolmanore dahá né? Kissú kissú thaimor uore híte añár hotá no maner, hé no hoó no. Thík asé. Tóile ítara manúic marat asé. Kintu aijja no. Manúic haré mare de, bana musolman basi basi mare de. Ene? Thík asé. Tóile maa belagan musolman no mariyaré hítara zendilla zagat tákibo tákok, osubida nai. Sóol gorí faitto dóren. Maa bela híyan keliyar thánda gorí faitto. No kiyá gorér? Yián ekká buzá zaicce bái. No kiyólla gorér, honó duniyaré hókumot gorí faribó de, híyan zaibói de hétolla no gorér de ná, ar keén de ekká buzá zaicce bái. Rohingyaye buzí fare mane. Kiyólla Rohingya beggúnor matá ehón, kessú kessúr matá héçe. Nizottí dec, nizor matár uore dec aigiyói de híyan ki esur hoó, ki tomamur fathi hoó, iín loi Israel loi ar honó bec hom nái. Mane ki? Tor uore hátat faní aigiyói. Tor maa boinor uore ódode lal kuttá cíyalor bái ókkole sorer. Tuáñra aijjó lal kuttá cíyalor báiye eéng gorí marer, uite eéng gorí marer, eéng gorá roila. Tuáñrar ziyán niki Allah taala foroz goijjé, e kuare ziyán niki hítara thík gorí buzái di, aiyé bigide hoçé tor maa boinor uore ziyán niki gorér. Iíno thíkka manúic de asé beggín, Rohingya zati ól beggín híkka aijjó gorí. Tuáñra uikká no táikko. Kiyólla? Zeto híkka saát táiba híine de mamela dhoóñr. Híine. Añárar híyan ekkán bicí bosór zodi añárar uore endilla solodde óite geleyo, lekin mamela cóñço. Kiyólla cóñço óiye de hoódde óite gele, tor zobinnán tor loito hoór. Ene, ya zodi añára oinno mikká bela baidde óite gele, bela añárar ibá hono baibo baibo. Ikká báfi aiccí. Fura Rohingyare híkka buzái di. Baade ki gorá foribó de, tor zobinolla híkkai, báfi híkkai, bála óibo. Acá gorí de ekkuare báñci gorí hono no hoór tore. Ek durur mazé thani loiyaré buzí, kiyólla siyar tola to. Allah hér goruk, buzí, buzí acá gorí.